Lopa kan pathian min vangai tu mishing dam chung chu kumrei lo te chu po buaina akhat ani ti ithuin min sila kan ngam lo le kan so lo te hi kan ma chon thina kan buai thin ani Lopa Yesu Krista chuan khovela hian se ominin om thin Nima sila thamuang takin omro kein khovel kangam ta tiin ne namin lo puan saka Lulpa kan pathian min mangai tu zanina hian chak lo thin te ima lo kal khom ma ila Ifa pa Yesu Krista thi sen zaramun min siam sak kan thlen huna chuan sualin nang ma la kamin ti hlat thin na te khovel thil kan buai pui awang kan nun buai thin te kan ti lo tur kan ti thin te ne lo kan to na kan liam thin na te kan nun na hial te po to ya lo om thin na zong te hi ne in om vek to do na nang ma la kamin ti sang tu hi om to don lo mani ti kan shia in lo tu kan sila che amen zari na hian lo pa kan pathian min mangai tu he kan nau te klarai le rakili te po lo pa an wang lai an vul lai hun takin thia in an lo oma Lulpa kan pathian min mangai tu an chung ril nangin isria a khomai takin zanina hian an nu le pa te le an chung te fe te po thamuan na tharawin om pui langin kan maba ka lulpa ne na kan chan hun tur heng thil te na min ti liam phak to lo na hun tur te thira thamuang takan ha chol theina turin tharaw thiang lemin polan che in lulpa kan pathian min mangai tu hei kan chan chu a chau le to moya le tak sa troi ral mai tur sau hi ani chu po chu mangai na wang hian a kan tan le an nu le pa ten chu te tan chon an lu le mai zoram thenga lalpa hon chho kan du ani khomai takin an kal kong te nangin ti kluang la khilawa po lalpa lo don son na le program zong songa te i tharau thiang le mai in puan chu zela thamuan tu tharau thiang lim chuan i chen chil turin kan Lulpa Yesu Krista mingin kan dila che amen